Moie léif alleguerten! Villmools Merci, datt der eis Sendung Promi-Quiz hei um Doc-Kanal kuckt. Mäin Numm ass Jérôme Lulling an dat ass d'Madame Astrid Lulling an zesumme siche mer den Numm vun enger berühmter Persoun. Astrid, hues de deng Froen? Jo, jo, ech hu se hei. Da fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Déi Kéier ass et e Mann. A wat fir eng Nationalitéit huet en? En ass Fransous. Ah. Et ass e bësse kriddeleg, mee Fransous. Lieft en nach? Lieft nach. A wat fir e Beruff huet en? En ass Filmschauspiller. Ass e bestuet? Ech huelen un, op alle Fall e puer, e puer mol mengen ech esouguer och e puer Kanner. Jo, mei, dat mam e Filmschauspiller ass. Kanns de mer nach eppes vun em soen? En ass 1948 zu Châteauroux am Indre gebuer. An ee vu senge berühmteste Filmer ass zum Beispill Les Valseuses vun 1974. Dann, wou ech och ganz excellent fannen, ass La Chèvre mam Pierre Richard vun 1981, dono Les Fugitifs, de Cyrano de Bergerac. An zënter 99 spillt en an den Asterix-Filmer mat, do ass en dann ëmmer den Obelix. Oh Mamm, 't ass den Depardieu. Wow! Richteg! Jo, wann s de mer dat elo net gesot häss, dann hätt ech et awer wierklech net gewosst. Ech wousst Ah, déi net. aner Filmer hues de net kannt? Oh, weess de. La Chèvre, nee, grousse Klassiker. Mee lauschter, de Gérard ass jo awer elo an der Lescht ganz En ass jo vill elo ernimmt Russ, ginn. net? Jo, en ass jo elo, dofir hat ech Problemer mat senger Nationalitéit. En ass jo elo Russ. Ah, dat war War et. et. Jo, wann s de mer do gesot e wier Fransous a Russ, da wier Ja. ech schonn direkt drop komm. Mee wat häls du da vun där ganzer Problematik a Thematik? Firwat Also ass en dann ech, net Lëtzebuerger also ginn? ech, jo, dat wär jo, vläit wousst en net, Net dru geduecht. dass dat bei eis, Nach besser geet. nee, net besser, mee ech muss der soen, wa mir e Gesetz hätten an et géing ee mer 75 Prozent vu mengem Akommes, wat ech verdingen, ewechhuelen, Da ging ech dat och iwwerdriwwe fannen. Dat ass den neie President, deen Hollande do ass, deen ass ganz streng, ne? Bon, dat ass net streng, dat ass net ganz gescheit esou eppes ze maachen. Well dann ass de Gérard. Kënnt jo och wahrscheinlech net duerch dermat. En ass jo net duerchkomm an der wéi, mä et ass net esou, soll e soll léiwer op sengem Train de vie spueren, datt en säi Budget erëm an d'Rei kritt an seng d'Scholden dass déi reduzéiert ginn, dann ass en um richtege Wee, fir och erëm Wuesstum a Beschäftegung ze kréien. Dat heescht, du Awer gëss. net esou mat Net ëmmer esou. méi Steieren. Ah, dat ass dee Jo, falsche jo. Wee. Eis Regierung huet och e bësse vill un dem Steierschrauf gedréint, wat ech net ganz, dat kann allé falsch Steieren erhéijen, mä emol méi gescheit spueren an dat D'Geld méi gescheit ausginn, dat ass e bësse méi schwéier. Dat ass d'Konscht. Dat ass d'Konscht. An du gëss dem Gérard also 100 Prozent Recht? Oh, ech ginn em net 100 Prozent Recht, mee ech hunn awer Verständnes derfir. 75 Prozent ass Mee ja en wierklech hätt sollen vill, an jo. der Belsch bleiwen, dat wier duergoen, hätt elo net musse bei de Putin goen. Bon, ok, gespaant wéi dat do weidergeet. Op all Fall, de Gérard ass en, den Här Depardieu ass en wierklech e gudden Acteur, kann ech soen, he? Ech mengen, do ass jiddweree mat d'accord. An dat war et och schonn nees. Also ech hätt gäre mam Gérard Depardieu och meng Lux-DVD gemaach, fir Lëtzebuergesch ze léieren. Mä ech mengen, do geet mam Budget net grad duer. An mat de 75 Prozent. An dës Sendung gouf Iech also presentéiert vu menger Lux-DVD a vum Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Do gëtt et och CD, déi kritt der och elo am iTunes ze kafen. Dat war et schonn nees. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis d'nächste Kéier. Au revoir.